Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah hul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyub saqalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimah. Al-hadis. Tibayun sabada nang haturkeun salam tawis ta'lim kehormatan Islam. Urang sadaya manjatkeun puja sinar syukur kehadirat Allah Rabbul Ghafur anu mana ku kalayan kudrat sinar irodatna urang tiasa kumpul mungpulung paamprok jongok patepang rarai dina raraga silaturahmi sareng kajian kitab Kifayatul Azkiyah. Salawat sinar salam mugia tercurah limpahkeun ka baginda alam wastana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para kulawargina, ka para sahabatna, teu kakantun ka para tabi'in tabi'atna atuh pamugia dugi ka urang sadaya salaku umatna mudah-mudahan nginginkeun syafaatul ummat timantenna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, satu acana pribados nyuhunkeun hapunten satu acana di dieu salaku pangjajab acara nyaeta bade ngadegikeun sababaraha mata acara anu baris dikapayunkeun. Anu kahiji nyaeta mangrupikeun pembukaan anu isina nyaeta lantunan kalam ilahi sinareng shalawat nabi. Anu kadua sambutan ti atas nami panitia. Anu katilu sambutan ti atas nami Sohibul Bait. Anu kadua nyaeta acara inti, acara kajian kitab Kifayatul Azkiyah. Anu katilu nyaeta doa tutup. Supados teu nyangkolongkeun kana waktos, maka hayu urang sami-sami sasarengan bukai acara kalayan maoskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Teras nincakan acara anu kahiji nyaeta pembacaan ayat suci Al-Quran sinareng sholawat Nabi anu insyaallah bade dikapayunkeun ku pangersa Al-Ustaz Tatang Suryana. Waktu sinareng tempat disayogikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت
من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Dilanjutkan karena alasan salawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
على النبي محمد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك. Segitu anu kafiatur hapunten disamudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Pangresaan Mukarrom anu parantos maoskeun tilawah Al-Qur'an sinareng sholawat nabina. Pamudah-mudahan ku diaoskeun kalam ilahi ngingkeun rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala, sinareng pamudah-mudahan ku diaoskeun sholawat nabi ngingkeun syafaatul uzma ti baginda agung Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
acara anu saterasna nyaeta sambutan di atas nami panitia bade dikapayunkeun ku pangresa Faiz Ali Mubarak. Waktu sinar tempat disayangikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jama'ah fi haflatil mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Langsung baik pengantin kahiji di atas nami panitia mahaturkeun nuhun anu kahiji kanu tos tiasa dongkap kana ieu patempatan sababna teu sadaya tiasa iring acara. Aya nu halangan ku pedah damel, aya nu halangan ku pedah di pasantren, aya nu halangan ku pedah kasibukanana. Jadi ngahaturkeun nuhun kasadayana anu tos tiasa hadir, anu tos nyempetkeun waktosna, najan ceuk paripaosna gaduh kasibukan, najan ceuk paripaosna nuju damel, ngahaturkeun nuhun kana tos nyempetkeun hadir kana ieu patempatan. Anu kaduana ngahaturkeun nuhun oge ka para panitia anu tos ngemut kana ieu acara, kanu tos merjuangkeun ieu acara pamugia naon anu didambaran ku aranjeunna janten wasilah kangge anjeunna ngingkeun kabagjaan dunia sinareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna nyaeta nedasi hapuntenna nu saageng-agengna nu kahiji teu tiasa nyugemakeun anu sakumaha sakedahna, nu kumaha sakedahna. Da panginten sakia ayana kamampuan ti panitia sakia ayana, kamampuan ti atas nami Sohibul Bait sakia ayana nedasi hapuntenna pamit teu tiasa nyugemakeun sakumaha anu dikedahkeunana. Sakitu nu kapihatur nedasi hapunten saageng-agengna. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka pangresa Faiz Ali Mubarak anu parantos ngadugikeun sambutanana ti atas nami panitia. Acara anu salajengna nyaeta acara anu ditunggu-tunggu sinareng dinanti-nanti, acara kajian kitab Kifayatul Atqiya anu insyaallah bade didugikeun ku pangresa Syekhuna Al Mukarram Al Ustaz Hindriana. Waqtan wa mahalan wa fadlan ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ذوي النفوس زكية. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب المحكم الكريم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahirabbil alamin. Puji kali syukur hayu urang sagakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salamna mugi ari salerasmelerkeun kadunungan urang samudayana ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka para kulawargina, sahabatna, tabiin tabiatna, tutugi ka urang samudayana, mudah-mudahan urang sadayana diangkat sebagai umatna, amin Allahumma amin. Hormatan pribados Master of Ceremony Bapak MC orang Kawali Citerep, Ustadz Deni Anawawi, Deni Gunawan tak? Deni Anawawi ulan soalnya tos penten nami nama sada ageng. Bagi hormatan simkuring, hormatan Pak Hendri Ketua Panitia, bagi reng-rengan sadayana, umumna sadaya angkatan naon namanya teh Japastar, Japastarnya Japastar sareng SMP teh angkatan K7, angkatan K7. Alhamdulillah panginten ieu kangge angkatan Japastar sareng angkatan SMP teh khusus wilayah Kabupaten Ciamis. Memang dina dangat ayeuna dinten ayeuna teh ayeuna nuju seueur kegiatan acara pangaosan alumni muda. Alhamdulillah para pesantren Miftahul Huda 2 atas instruksi dari Dewan Kiai para pesantren Miftahul Huda 2 nuju digebiarkeun pengaosan alumni muda teh. Berarti sudah ada pengakuan, sudah ada legitimasi dari para Dewan Kiai dari para pesantren Miftahul Huda 2. Bahkan untuk kedepannya supaya mobilisasinya lebih besar, tidak hanya di Ciamis tapi yang Tasik datang, yang Garut datang, yang Bekasinya datang, yang Bandungnya datang. Silahkan nanti selesai pengajian ini musyawarahkan supaya lebih biar lagi dan turut mengundang Dewan Kiai dari pesantren Miftahul Huda 2. Sebab abdi mah santri kene sami, abdi mah can payu santrinya. Ajeun mah sadaya atas mukim, terus alumni, Pak mah can jadi alumni, santri kene di Huda 2 ya. Matak imam ngawasna sanes sareng ajengan, ngawasna sareng santri gitu nya. Hiji tah santri tah, nu warna hejo. Santai we nya, relax nya. Nu salajengna panginten kangge kapayuna masukan. Insyaallah panginten memang tos aya instruksina ti pangresa teh Ima sareng abang kangge pangosan alumni muda teh memang dikoordinir ku santri nu masih aya di Huda 2. Dalam artian ku angkatan nu masih aya di Miftahul Huda 2. Jadi ketika angke badai kegiatan-kegiatan di panitiana ti lebet sapali katun joinan nyuhunkeun kaping bade kaping sabaraha kegiatan-kegiatanna insyaallah bakal disumpingan. Wengi pende widih heula pangrasa teh Ima alhamdulillah mangga jung ti widian bade musyawarahkeun kapayuna bade kumaha-kumahanana. Alhamdulillah janten ieu kumpulan pangawasan insyaallah janten wasilah ngareketkeun bebarayaan urang reuni kembali dengan teman-teman urang nu panginten tos relna masing-masing di jalan masing-masing. Aya nu tos nikah teh nya udah putra alhamdulillah nikah sep deui alhamdulillah kandi macan hiji acan. Tapi bingung apa yang dibangga punya alumni, punya lulusan SMP IT, SMK Huda 2 yang sudah duluan berumah tangga. Karena tujuan hidup kenapa? Untuk bisa berumah tangga sagitunya. Nu rumah tangga mah mun ibadah teh ganjaranna berlipat ganda gitu. Mata
laki-laki yang belum menikah itu dikatakan oleh Rasul miskinun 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 rajulun laisa bi imra'atun miskin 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 lalaki nu can deui istri nah sakitu pahen ge masih miskin kene teh sage kabuktasana pidoana bisa budayana sadayana gitu akeun. Baik, dalam kesempatan kajian kitab di pagi hari yang cerah kali ini sebelumnya akan diabsen terlebih dahulu ayat data nu masuk kan teu pados uning apa Hendri sareng tacan kenal oge aya nu kenal namun tos solami tarapat tepang kumaha sareng santri namanya wah boy hati ngambil ijazah yang ujian 3 jari ke SMP teh ke SMK teh duka ijazah teh secara ndacan asa aracan Faiz Ali Mubarak kemana Faiz teh ono eta Sohibul Bednya Gilang Ramadan mana? Oh iya, calon kepala desa. Mau Opik Ali Rahman. Aduh, Opik siga Bapak KUA Masya Allah. Raihan Dzikir Rabbani. Wah, iya wargi Pak Hendri. Lainnya Kang Agus, Gelora Bung Toyok. Terus Neng Ida Kamilatul Hasanah. Di paling mana? Panjalunya, alhamdulillah Panjalu. Nuni Nur Habibah hadir. Silmi Anissa Royani di Palima. Kawalina cekat asa gedenya waktu di kota itu. Aman Sarip. Oh iya ada perang Andri. Sarip. Ada Firman orang Buniseri mah. Kawali kena. Terus Cica Dewi hadir. Deni Pawaidudin Citerep aya Nur Aditya tak ya itatang orang mana tatangnya orang mana ya tetang jalan terang Sipa Iklima di paling mana Sipa Panjalu seorang Panjalunya Ranti Nurul Paujiah tesumping udur sing damongnya Silpia Nurul Wahidah tak ya Asep Topik gitu ya kemana Mang Asep tak ya Hilmi Ahmad Paujan wah yo keren Hilmi artis motor ini ya di serinya mi Cipetei guru Cipetei Rizky Rahmat Pauji tesumping dari Ruhdina dari mah bumina kalpat wah terus justru As Asipa aya Rismawati hadir di mana Risma Panjalu isur Panjalunya alhamdulillah Nadia Damayanti ya Elan Sahlan Habib Bahar tuh ya Habiban Elan mati Ciamisnya nu teu ka absen teh sabae Rifki Nurdinnya Rifki Ramdhani di Bayasari eta mah terus gitu sa namina teh Jidan ti Cirebon wah ti Cirebon maksakeun ka dieu takbir Masya Allah neng saya anu teu ka absen teh cung neng sanamina Ainun ti sadananya Ciamis caket cadas Ngabar oh caket terus tadi cung neng di mana oh Anis ayo Buniseri mah caketan paine begitu ada di Cerodui terus tadi itu neng di mana Panjalu namina Aimira itu ujung dia dari sadananya alhamdulillahnya hiji 2 3 4 5 genep 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 pas 20 nya alhamdulillah kan isukan kapayuna Ciamis Sungkul nya suang aya reuni alumni Ciamis Sungkul burudulkeun nya kami di budak Ciamis cuana logat kita kembali lagi ke nuansa pesantren atau selami tarang logat udara mel teh di penyabaan di toko teh anu kuliah teh di universitas anu damel di bank bangunan atau jadi ibu rumah tangga ngalogatinya
Ya kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Kifayatul Azkiyah. Kalawan nyebat asmana Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maha ulas, Ar-Rahimi anu maha asih. Tiasa dilogatan sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageung di dunia sareng di akhirat, Ar-Rahimi anu maparina nikmat alit di akhirat unggul. Alhamdu buka nadom unggulnya di logatna. Alhamdulillahil muwafiqi lil mula hamdan yuwafi barrahu al mutakamila. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Allah al muwafiqi anu maparinan taufik. Langsung di absen taufik. Lil ula kana jalan kaluhuran. Hamdan kalawan puji. Yuwafi anu ngabandingan itu puji. Barrohu kana kasayanana Allah. Al mutakamila anu sampurna. Maka baca. Halaman 5 tahan ya. Karena benarian lanca. Kitab Kifayatul Azkiyah wa Minhajul Asfiyah adalah salah satu kitab yang di dalamnya mempelajari tentang ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang menata hati kita agar bisa lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau kita sudah bisa menjadi orang yang bertasawuf, maka orang tersebut akan dikatakan sebagai orang sufi. Yang namanya orang sufi itu pasti akan menjauhi dari kehidupan keduniaan. Makanya jangan salah, ada orang yang dimana orang tersebut selalu hidup sendirian. Mengapa? Karena dia tidak ingin hidup dalam keramaian. Karena ketika hidup dalam keramaian, maka akan banyak dosa yang akan kita laksanakan. Logikanya, ketika kalian sendirian, maka kalian pasti akan ada satu pilihan. Satu adalah beribadah kepada Allah, yang kedua maksiat dengan buka HP. Betul tidak? Tapi ketika berkumpul dengan gangster kalian, dengan CS kalian, pasti apa yang akan dibicarakan? Satu, menggosip tentang masalah pribadi masing-masing. Yang kedua, masalah kegalauan masing-masing. Yang ketiga, membicarakan orang lain. Itu jurang kemaksiatan. Makanya kalau orang ada yang berhijrah, berujlah, menyendiri, itu berarti dia sudah ingin menjadi orang yang sufi. Makanya Kifayatul Azkiyah ini adalah salah satu kitab yang bagus, yang relevan, yang harus kita kaji untuk bisa membenarkan hati kita. Karena apa? Kadangkala hati kita sudah kotor. Semakin bertambah usia, maka hati kita semakin kotor. Beda halnya dengan anak kecil. Kita lihat anak kecil, putranya Neng Sa, Neng Ainun, tinggal lucu, gemes tuh. Yang bawa, kepengen bawanya itu adalah mencubit pipinya. Betul tidak? Kenapa? Dia belum berdosa. Anak kecil masih suci. Tapi beda pindah we kasar kayak gilang geus badak gitu, geus bobolokot gitu, wah segala geus apal dunia luar, apal panyabaan gitu kieu cik hayang teh nyubit. Betul tidak? Karena mengapa?
semakin kita bertambah usia, oh ternyata bukan bertambah pahala tapi bertambah dosa. Makanya offering penawaran dari pengarang kitab Kifayatul Azkiyah yaitu Sayyid Abi Bakar Ma'ruf Sayyid Bakri Maki Ibnu Sayyid Muhammad Sato Dimyati ini menyarankan kita. Pengarang kitab ini adalah salah satu ulama terkenal di Mekah, bahkan pernah mengajar di Masjidil Haram, di mana beliau setiap menuntut ilmunya itu mendapatkan beasiswa. Makanya kita mudah-mudahan mengaji kitab ini katularan kacepretan menuju kuliah di mana-mana itu mendapatkan beasiswa. Amin. Sok ingin kita beasiswa orang tua. Soknya. Alhamdulillah. Menuju kuliah cung aya teh. Opik. Sok sing tamatnya. Nu tos damel ge sok. Pernah curhat sareng rakana Rehan. Mang Agus Toyo. Wah di pesantrenna itu banyak sekali pengalaman yang masya Allah luar biasa. Pas sumping kamari ke pesantren, Widi kata Ima, Widi ka Dewan Kiai sadaya mapai dewasa, dewasa lagi Pak Endi. Kumaha Agus akan Rehan, Widi bari nikah saudara. Pas patepang di situ di pangumbahan kawali dinya cakat tukang kalapa minuman. Pas belok kanti kantor pos dinya. Tujuh ngalamun di warung pas ngobrol jeung Pak Hendri. Gus, enak kana naon damel? Duh piduan apa? Abi teh kana sasasi di 2 sasi 3 sasi andi bari nikah gitu. Kitu damelan alhamdulillah lancar apa damelan teh? Kitu damelan damel di pabrik makanan. Tapi ge mah kalau sesa-sesana. Tapi aya kata-kata mutiara masya Allah. Hirup mah nya menang ilmu keneh ketika terjun ke lapangan karasa purina nya. Duh abi aja kalau heula ke di pesantren teh bener ngaji karasana mah ayeuna tapi alhamdulillah sakieu oge aya hasil di pesantren teh. Duh masya Allah. Padahal baheula ditajir Pak Hendi ka komplek awewe teh gara-gara Mang Agus tah. Dibotakan ka komplek awewe gara-gara Mang Agus. Rakasa Rehan baheula gitu. Mang Agus kabur eta aya ultimatum lamun datang Mang Agus sakobong jeung kepala komunna bakal ditajir. Ai pas ke tafsir ngadet Mang Agus teh aya langsung pagina Pak Hendi teu ngacuk-acuk acan sakobong dibotakan digundulan langsung tajir dikeum di komplek awewe teh sakali-kalina seumur hidup. Tapi ya masya Allah ilmu dari Kang Agus ketika sudah jadi alumni ternyata kehidupan jadi alumni lebih perih ketimbang jadi santri. Betul tidak? Mau jadi santri mau paling hese teh ngantri makanan, ngantri di WC, bekal tinggal cleaning nelpotnya terus teh mun ayeuna mah keur lieur geus lisensi ngambil ijazah. Nah, makanya kalian ketika terjun ke lapangan harus siap karena kalian dituntut untuk bisa mencari nafkah sendiri. Selanjutnya yang pertama musonif mengawali kitab ini dengan pengucapan Bismillahirrahmanirrahim. Secara tidak langsung ketika pengucapan Bismillahirrahmanirrahim atau basmalah ini iktidaan bil kitabil ajiz. Jadi mengikuti kitab yang sangat mulia Al-Quran saja dimulai dengan basmalah. Masa kitab-kitab yang dikarang oleh Imam Musonif ini tidak diawali dengan basmalah? Karena setiap perkara yang dianggap baik, maka kalau tidak didahului dengan pembacaan basmalah, itu seperti kalau di binatang yang tidak punya kaki. Kullu amrin dibalin la yubda'u bihi bismillahirrahmanirrahim bahwa akto au abdar au ajdam. Setiap perkara yang tidak didahului dengan pembacaan bismillahirrahmanirrahim bahwa akto au abdar au ajdam, itu seperti kalau di binatang yang tak punya kaki. Jika enak kasep, wah kasep nepi ka ngelekeun si Boy William, nepi ka ngelekeun si Farel Bramasta, nepi ka ngelekeun jadi Corbuzier, tapi potong sampai anak kabita teh neng atau neng gelis jika Nisa Sabian tapi kami minyak sungit ke angsuh 2 meter atau 10 meter. Wah logika perabotan kosmetik nage MS Glow na anu kangge wajahna anu kangge malemna pembersih krim teh na can lipstik na lamun dikoleksi eta sabulanan jeung naon kosmetik teh habis karena 2 juta. Tapi potong sampai anak jika kita teh. Jadi serasa kurang sempurna.
Ketika memang kita melakukan kebaikan tanpa bismillahirrahmanirrahim. Makanya kalau kita lupa mengerjakan sesuatu tanpa bismillah, bisa di tengah-tengah. Bismillah fi awalihi wa akhirih. Itu. Paham? Selanjutnya, musonif di sini mengawali dengan alhamdulillahil muwafiq, dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik. Awas, ada hidayah, ada taufik. Apa bedanya hidayah dengan taufik? Hidayah itu adalah jundun min junudillah. Dalam artian, hidayah itu adalah tentara, bola tentara Allah yang sengaja Allah turunkan kepada manusia-manusia yang memang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Biasanya orang ketika mendapat hidayah itu ketika dia jauh dari rel agama Islam. Suka mabok, suka judi, main wanita, lelaki buaya darat ya. Masya Allah, dia dapat ilham, dia dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika kecelakaan, jeger, tabrakan langsung ingat pada Allah, ya Allah, mungkin diri ini berdosa terlalu banyak, makanya Allah berikan hidayah kepadaku. Awas, ketika hidayah datang, petunjuk datang, itu adalah jundun bin junudillah, bola tentara Allah datang menghadap kita, menolong kita, memberikan petunjuk kepada kita. Makanya kalau kita sudah mendapatkan hidayah, tapi sayang seribu sayang, yang namanya hidayah itu hanya sebatas ingin saja. Kita ingin beribadah, kita ingin berhijrah, namun pelaksanaannya ada kalanya tidak terlaksana. Hanya sebatas, duh yang hijrah tapi hijrah nanti. Duh yang mas Quran tapi mas Quran nanti. Duh yang duha 20 rakaat, padahal tuh di situ 20 rakaat, tapi kita apa rakaat. Hanya sebatas ingin saja. Makanya ketika seorang bisa mengeksekusi hidayah tersebut dengan gerakan nyata, dengan ibadah yang istiqomah, maka secara tidak langsung orang tersebut mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Di sini taufik itu definisinya adalah khulqu qudrata at-ta'ah. Jadi penciptaan kekuatan untuk melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya memang beratnya. Meskipun orang aina pernah masanten nusa tahun, tilu tahun, genep tahun, pahen riwae masanten di huda 2 ti tahun 2000 genep setengah. Karena 2007 henteu mun diutang itu aina di huda 2 teges 15 tahun setengah. Tong naros betah keneh henteu. Alhamdulillah betah keneh di huda 2 sebab huda 2 itu ibaratkan rumah saya, rumah utama. Geus poho we ka Bumi Serima. Sebab Bayasari banyak ceritanya. Kamu pikir hidup besok narudutan keur ngawas, enaknya. Sok narudutan neng, masuk aku nya bala keur ngawas. Kamu di SMP IT, ya Allah, ingat masa-masa baheulanya di sararung ke sekolah, nyumput di kebun kopi teh mah. Yeuh, ayeuna mah di SMP IT geus aya 2, ayeuna mah sakola teh SMP IT kampus 1, SMP IT kampus 2. Ayeuna mah geus moal tiasa ningali we satriah teh. SMP kampus 1 teh. Ting haruleung we teh kaum aya guru istri di lalajohanan. Masya Allah. Kapur makan keur angkatan 7 SMP IT nya, istri di luhur, pamangkat di handap, lamun sono teh ningali ka luhur gitu kan, Mumbai gitu. Ayeuna mah henteu dikunci di gerbang. Makana memang ada murang maring pamangkat teh, tapi diberikan motivasi terus. Alhamdulillah. Ternyata meskipun di pesantren, godaan itu hidayah itu juga susah. Makanya dimanapun kita berada itu tidak menjamin kita soleh. Meskipun kita di pesantren, banyak orang yang lulusan pesantren pun ketika pulang ke rumah mereka malah keluar dari koridor agama Islam. Tapi sok aya bahasa kieu, si eta mah teu masantren tapi nyantri. Si eta mah masantren tapi siga teu nyantri. Mana yang mending? Yang mending itu adalah masantren tapi leuwih nyantri. Tapi teu naon-naon teu masantren oge, teu melanjutkan pesantren, yang penting kita punya pendirian. Makanya ketika kita memang berdakwah, dakwah itu tidak selalu pakai kopiah. Dakwah itu tidak harus pakai sarung jika Pak Hendri. Sebab kalau Pak Hendri dulu berangkat dari Indonesia ke Johor Darul Ta'lim di Malaysia, ngangge sarung di Johor. So ganti di Johor tar aya dangdutan, terus ke mengarif aya dangdutan di Johor. Aya jadi tekan Johor Darul Ta'lim. Kapungura pelatihnya si Mario Gomez, pelatih Persib. Eta Masya Allah, Pak Edi ningali ka Johor harita lancingan nyendak 2. Lancingan panjang nyendak 2, nu hiji ke diseuseun, nu hiji
memang soeh dikait. Yuk kumaha carana hayang keluar hayang ameng tengah peuting da suntuk di hotel. Berangkat ka Johor tadi, pas gitu ngangge sarung. Ngangge sarung. Wah, iya mau lepas ka santrian. Ternyata stigma orang dengan orang yang pakai sarung, kebetulan pakai sarungnya bukan sarung dedak wuju, gajah duduk, bukan pakai sarung atlas, tapi sarung corak batik, tak sih dianggap bugilan. Ternyata apa yang dikatakan oleh orang sekelilingnya pas harita, masya Allah, naudzubillahi min dalik, disaring satkeun gitu. Pak Endi, I don't know yang kan tadi kope ya, ngan ukur ngangge naon, ngangge topi, disangki bencong. Jujur Pak Endi disangki bencong. Disangki bencong gara-gara ngangge sarung. Oh ternyata dakwah itu tak perlu pakai sarung, karena orang pun akan menilai, akan malu ketika kita datang atau kamu dijubah sok enak sesoranganan di Bang Bayang ente gitu kan orang Baba ini dia si Pais dijujubah di kantor kubu kali itu tuh tapi dia wah orang itu kan menilai dengan pandangan yang jelek kasawah dijujubah kan terpantas makanya banyak ustadz-ustadz yang kekinian Ustadz Hanan Ataki masya Allah diciput gitu kan Ustadz Bone Ustadz Cinta ada Ustadz Galau itu diciput gitu tenang masuk atau dakwah dengan motor menghilmi anak motor itu kan dakwah dengan motor sebab pendek dakwah dengan motor sekarang cuman ku hilmi mah mun hilmi motor ninja mun pendek motor supercar back to 70 tapi berdakwah boleh kita punya relnya masing-masing silahkan kalian berdakwah ada yang di toko ada yang di pekerjaan ada yang di universitas ayat nu di olahraga ieu maksud teu naon aya teh rumah tanggi tah dina kurang kali kapangosan dari curhat tentang masalah mama dede gitu kan masya Allah itu mengapa kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah memberikan kebaikannya hamdan yuwafi darrahu al-mutakamila bayangkan Allah telah memberikan kebaikannya kepada kita semua secara sempurna meskipun ada pandangan-pandangan orang-orang Mu'tazilah orang-orang zil mengatakan Allah itu wajib memberikan kebaikan kepada manusia Allah itu wajib memberikan setiap rezekinya kepada manusia itu orang-orang zil padahal Allah memberikan kebaikan kepada kita semua itu merupakan sifat jaiz bagi Allah nah kita Fathul Majid halaman 43 tak aya sok buka tepurun kepingin deh unggul ya halaman 40 dijelaskan orang-orang Mu'tazilah itu mewajibkan. Jadi kalau Allah tidak memberikan kebaikan kepada hamba-hambanya maka Allah kekurangan. Maka Allah nafsu, wa nafsu mustahilun. Makanya kita alhamdulillah diberikan kelebihan. Coba bayangkan anggota tubuh kita yang sempurna ini, Deni cepilna aya 2, kabayang lamun hiji. Pangambungna aya hiji. Kabayang lamun 2 di luhur hiji. Terus aya kumisan dan aya variasian alhamdulillah bala pada aya kumisan. Asli titirilikan di SMP-nya atau OSIS kajagan di jalan berat-beretik gitu kan. Tapi anda terus aya kumisan jangkung masih mampai. Masya Allah gitu. Eleh sarip gitu. Terus pandangan 2 henteu 3 henteu 4 jadi jemari aya 5 henteu 10 kabayang kan? Lamun aya 10. Inilah kebaikan yang telah Allah berikan. Ketika kita mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, minimalnya kita mengucapkan hamdalah, alhamdulillah fa amma bi nikmati rabbika fahadis. Rajin agak. Summa salatu ala rasulil mustafa wal ali masobi wa tubain wala summa salatu tuluy ai rahmat ala rasuli eta muga tetap kautusan Allah al mustafa anu dipilih al mustafa anu dipilih wal ali sareng kulawargi Kanjeng Nabi ma'a sahbi sarta para sahabat Kanjeng Nabi watubain sareng ka para pengikut Kanjeng Nabi wala sareng tuluy-tuluy takwa ari takwa aya halaman 7 teh
al ilaha ka Allah midaru kulli saadatin eta poros sakabeh kebahagiaan watiba'u ahwa sareng ari nuturkeun hawa nafsu roksu syari habaila eta pokok kagorengan pengajak setan roksu syari habaila eta pokok kagorengan pengajak setan. Maka baca. Yang selanjutnya Mama Musonib di sini memberikan ucapan sholawat dan salam kepada baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang menjadi Rasul yang Al-Mustafa yang terpilih, dan juga kepada keluarganya, sahabatnya, dan juga para tabiin tabiatnya, supaya kita semua mendapatkan keberkahan dan diakui sebagai umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tinggal merasakan diri saja, diri ini sering bersolawat atau tidak. Makanya ada orang yang suka update status di Instastory WA ataupun di Facebook, di cerita ataupun di beranda, Allahumma sholli ala Muhammad, hadapna gambar motor, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, hadapna gambar mobil, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, hadapna gambar harim, gambar istri, gambar pamegat. Saya tidak langsung membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itu satu, supaya kita mendapatkan pengakuan sebagai umatnya. Yang kedua, memang dengan sholawat berkahnya Masya Allah. Makanya suka ada majelis Rasulullah yang dipimpin oleh siapa? Para habaib di Jakarta. Itu faedahnya Masya Allah, luar biasa. Selanjutnya, takwa. Apa sih yang dinamakan dengan takwa? Takwa itu adalah wahya ibaratun anim tisari awamirillah wajtinabu nawahi. Yang dinamakan takwa itu adalah menjauhi atau melaksanakan semua perintah Allah, menjauhi semua larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum kita mempelajari kitab Kifayatul Azkiyah, kita harus bisa dulu masuk ke dalam kategori orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa itu mudah diucapkan tapi susah untuk direalisasikan. Betul tidak? Takwa. Bahkan dalam simbol Kementerian Agama Republik Indonesia, apa simbolnya? Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika kita memang ingin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus melakukan konsep awal, melaksanakan semua perintahnya. Yang kedua, menjauhi semua larangannya. Apa hasil takwa itu? Ternyata takwa lillah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, midaru kulli saadatin, itu adalah poros ataupun kunci jendela setiap kebahagiaan. Orang akan merasakan kebahagiaan kalau dia sudah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Percuma harta banyak, tapi kalau tidak bertakwa kepada Allah, maka dia pun akan merasakan tidak bahagia. Tapi kalau hartanya sedikit, tapi dia bisa bertakwa kepada Allah, maka sudah langsung dia akan merasakan kebahagiaan karena dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Siti Robiah Al-Adawiyah adalah salah satu waliullah yang merupakan utusan dari perempuan, karena kebanyakan wali itu dari laki-laki. Memang harkat martabat laki-laki di atas perempuan, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi alhamdulillah ada satu waliullah, siapa? Dari perempuan, Siti Robiah Al-Adawiyah. Masya Allah, dia dulu kan dia itu ahli maksiat,
bahkan pernah terjun dalam dunia gemerlap malam, dugem dia si kupu-kupu malam. Tapi Masya Allah luar biasa, dia berhijrah karena merasakan titik ketenangan. Bahkan dia pun melupakan dunia gemerlap malam sehingga dia mengunci dirinya di kamar. Bayangkan, mengunci seorang diri di kamar, dikunci di kamar. Sehingga dia menyiapkan satu wadah, satu wazan, disimpan di luar, menunggu tetesan air hujan. Jadi dia makan, dia minum hanya menggunakan apa yang ada di wajan tersebut. Minum air hujan terus, minum air hujan terus, minum air hujan terus. Tapi kecantikannya, Masya Allah, kalah yang oplas juga, yang operasi plastik juga, yang dimancung-mancungin hidungnya kalah. Kenapa? Kecantikan Siti Robiah Al-Adawiyah meskipun sudah tua itu ternyata tidak bisa membendung keinginan para lelaki pada masanya untuk melamar Siti Robiah Al-Adawiyah. Pak ini sudah ceritakan dulu ketika kajian pasaran di pesantren, Masya Allah Siti Robiah Al-Adawiyah banyak yang melamar, mengetuk pintu ke rumahnya beberapa kali, mengetuk pintu. Laki-laki pertama dia tolak, laki-laki kedua ia tolak, laki-laki ketiga ia tolak. Karena keseluruhan laki-laki itu kalau kita lihat secara kasat mata itu orang yang mapan. Cik neng, lamun aya nu sumping kamu hiji pengusaha di luar mobil Mercy, geus ngajejer. Nu kadua pekerjaan orang kantoran gajinya 20 juta sebulan. Ketika sumping ka bumi, nepangan orang tua, nepangan bapak, nepangan ibu, parjeung ganteng deui eki tarima moal. Piraku ditolak mah nya. Siti Robiah Al-Adawiyah pada saat itu ketika datang ke rumahnya, ada laki-laki datang ke rumahnya, semua ditolak. Saking mahabbahnya dia kepada Allah, saking cintanya dia kepada Allah, saking takwanya yang sudah melekat. Masya Allah, datang orang ketiga, laki-laki ketiga ke rumahnya, dia mengetuk pintu, langsung Siti Robiah Al-Adawiyah bertanya pada laki-laki tersebut, "Wahai laki-laki, apa sih yang kau sukai dari diriku?" Laki-laki tersebut, "Aku terpanah melihat matamu." Karena kecantikan Masya Allah luar biasa. Langsung Siti Robiah Al-Adawiyah ke belakang, mengambil sebelah pisau, langsung mencukil kedua bola matanya, dicukil ketuplak, dicukil, berdarah, disimpan di baki, langsung matanya itu ia kasihkan ke pemuda yang melamarnya yang ketiga kalinya. Ini silakan, terima di bola mata saya. Kalau memang kau cinta pada mataku, maka ambillah kedua bola mataku, karena cintaku aku persembahkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Jika ayat begitu malaikat. Asa semua, asa semua ya, asa semua. Alhamdulillah urang tos tiasa ngasokinya, syukuraneun berangkat di rumah ka dieu, mudah-mudahan we anu ayeuna ngamodal bensin sing 2 kali lipat bensin anu ngagentosan. Anu nebeng mudah-mudahan isukan masih gaduh motornya, amin. Salajengna anu tacang gaduh ka usaha anu sesah milih damel si enggal kenging pada melang nu gajina ngan teu 1 juta. Itu sabar jujur juta bakal hukul sabulana atau minimal 3 juta UMR na. Si aina antos damel saha? Rehan di mana na? Bekasi. Di Bekasi. Karena naon? Toko besi. Wah, Masya Allah, toko besi. Di toko besi itu kalau laris minimal 4 juta 5 juta pendapatannya. Tapi asal ulah berasnya dengan toko besi. Terus dari ini mana? Oh, Masya Allah, jadi ajengan Ustaz Lombor ya, gitu ada. Terus Opik gimana? Di bumi Opik teh sisi jalan kan tak? Sang Randi ya kan? Randi, si jalan kan? Suka langkungan aja Paliwang Bayang. Terus Neng, saya namanya teh? Siapa Opik mana Sipan? Di bumi Panjalu, opatannya Panjalu. Karulia. Malah santri deui, cung mas santri deui. Nu mas santri cung, ada firman di mana? Turalak ya. Pendak ada di Ciamis, di Cibiuk. Alhamdulillah. Sok tenan ai gilang di dia hap. Saya tah. Elan di mana? Di bumi. Diajengan namanya. Alhamdulillah ngamalkeun ilmu. Sarip di mana, Rip? Di bumi. Syarif itu Panjalu kan? Oh, Lumbung, negeri Lumbung ya. Sok gimana kuliah nih? Di bumi. Mukimnya. Teras saya tak. Cidan Cirebon mana dan?
Mohon. Damang sedang belajar. Di mana? Sering bapak. PT bapak berarti alhamdulillah. Karena sok belajar. Ilmi di mana ilmi? Wiwe. Di Cipete dia nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sih tenang sok jangan malu. Jangan malu kita punya pekerjaan. Abi damel di toko besi. Sok jadilah pekerja yang bersungguh-sungguh. Naik jabatan tes. Jadi manajer, jadi bos itu kan banyak yang kerja di toko besi tapi padanya di bosnya. Oh tuh Cilegon style. Daerah Cipaku Jalan Terangnya itu bos besi hungkul intinya. Bos besi hungkul. Malahan harta mah abi kalau purna pasantren Hajul Quran Mang Iqbal Panjadi terang nu gondrong nu jenggotan. Eta aya buminya anu gaduh Cilegon style bumi nate dua. Masya Allah, wah bumi bisa agreng sak kampung eta mah santri-santri menang biaya santri. Dan beasiswa biaya santri di pasien 500.000 setiap mereka pesantren teh. Terus di pasien pasok beas. Bahkan eta bumi agreng dua teh istri pertama istri kedua salat teh. Masya Allah saking kupunghara beunghar tapi nyaah ternyata perjalanannya Masya Allah dulunya memang susah dulu. Orang tak punya dulu. Makanya tidak ada yang bisa. Bim salabim kadabra sok terus. Jadi entrepreneur tong hayang jadi PNS. Jadi PNS maripu gajinya sakigituna. Pak Edi kemarin beri daftar PNS P3K. Mikir dua kali lamun jadi PNS lamun jadi P3K hiji kudu diatur ku pemerintah. Nuka dua mau bisa reunian hemiduan ke pesantren muda dua sebab setiap pesantren ngaos kitab Bidayatul Mujtahidin sareng ngaos kitab Hikam. Namun pesantren namun jadi PNS kudu upacara bendera bae kudu hormat terus bae gitu. Makanya jadi pengusaha entrepreneurship karena 99% rezeki itu terbuka dari seorang wirausahawan. Pak bangkrut baik mah ieu dagang cilok ieu bangkrut baik dagang seblak kok gue di emam cenah istilahnya keun terus entrepreneur pengusaha kayak geus beunghar baru kita punya power punya kekuatan ya. Tapi tetap kita jangan lupakan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekaya apapun kita harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah Haji Amam, pemilik pom bensin yang ada di Winduraja, itu Masya Allah menggetarkan hati ketika dia ditanya, Pak Haji Amam, mengapa kok tidurnya di musola masjid SPBU? Pas ada jawabannya, kata Haji Amam, kurang mengenah kene syariat di masjid di dia di musola daripada di imah ge. Padahal rumahnya kan dua, rumahnya besar, mobilnya banyak, hartanya melimpah, tapi ditanya tidur enaknya di mana? Di musola masjid yang gak ada kasurnya, hanya beralaskan karpet masjid saja. Ternyata ketenangan itu akan lahir ketika kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengapa? Karena taqwal ilah tadi apa? Taqwal ilah midaru kulli sa'adah. Tapi sebaliknya wattiba'u ahwa ra'su syarihaba ilah. Ketika kita mengikuti hawa nafsu, maka itu merupakan pokok pekerjaan yang jelek, bahkan merupakan ajakan dari setan. Dan hawa nafsu itu ana nafsa la ammaratum bisu. Sesungguhnya hawa nafsu akan terus mengajak kita, mengarahkan kita pada kejelekan. Memang kalian masanya masa muda. Masa muda ini adalah masa-masa di mana kita arogansinya tinggi. Kita masa muda seperti ini tidak suka kalau terus dibentak, dimarahi sama orang tua. Kita ingin semaunya kita sendiri, betul gak? Kalau kita pengen kumpul-kumpul sama teman-teman, kita gak pengen izin sama orang tua. Karena saku Pak Hendri, tapi Pak Hendri kapungkur memang masa mudanya hilang. Mengapa hilang masa muda? Sebab ketika lolos SMK, Pak Hendri langsung keluar ngajar di sekolah di SMP, maka dituntut untuk jadi orang tua kalian yang Masya Allah gitu kan, jadi kepala kobong. Bayangkannya ngalaman jadi kepala kobong tataros kemang Rifki cuma liar jadi kepala kobongnya gaduh budak 30 40 gitu kan emak kobongan liar tuh liar Masya Allah konflik masalah gitu kir. Makanya hawa nafsu itu akan lahir dalam diri kita ketika kita tidak bisa mengontrol diri kita. Makanya awas, banyak ada salah satu teman kita juga yang dimana di luarnya itu sudah gaul dengan anak jalanan, tapi gak apa-apa sih gaul dengan anak jalanan. Yang penting kita punya prinsip mendakwahi mereka khudil jar qobladar. Ambillah tetangganya baru kita membangun rumahnya.
Dengan konsep apa? Masuk dulu ke dunia mereka, lalu kita doktrin mereka dengan pandangan-pandangan kita. Ingat bahwa orang di pesantren diajarkan apa itu iman menginta, gitu. Ingat bahwa di pesantren diajarkan takrifat ku Teh Santi Susilawati. Ingat bahwa di pesantren diajarkan naon, diajarkan bahasa Inggris ku Miss Ipah Hudaipah. Wah, ingat bahwa di pesantren diajarkan kitab naon? Kitab Akhlakul Banin usaha ku Menghasbi Mubarok, terang Mahasbi. Rakana Mangguroba eta diajarkan kitab. Jadi kita akan kembali lagi flashback ke masa dulu. 1 tahun di pesantren itu akan terasa sekali. Sok kene tuangnya eblek. Nah plastik ngabubukeun sarimi sok kene tara. Bukan sarimi. Sudah gengsi kita tinggal di luar mah. Masya Allah. Makanya hawa nafsu kita harus bisa cegah. Nah, jadi intinya kita masuk 1 bed saja sebagai closing penutup, nanti dilanjutkan oleh para pemateri yang lain yang lebih unggul. Dapat ini can penangos kitabinya, tapi mudah-mudahan keberkahan. Inna tariqo syari'atun wa tariqatun haqiqatun pasma laha ma musila. Inna tariqo sanyana jalan syari'atun eta hiji syariat. Syari'atun lamun 8 eta kahiji syariat. Ya. Wa tariqatun sareng kadua tariqah. Wa haqiqatun sareng katilu hakikat. Pasma maka kudu ngupingkeun anjeun. Laha kana itu hakikat. Makana perkara musila anu dijadikeun itu mah. Baca mangga. Jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ada 3 pertanyaan untuk kita sebagai umat Islam. Min aina anta, dari mana anda berasal? Limadha khuliqta, untuk apa kamu diciptakan? Ila aina nahnu, kemana kalian akan kembali? Ini 3 pertanyaan yang harus kita jawab. Yang pertama, min aina anta, kita semua ini dari mana sumbernya? Berasal dari mana? Kita tercipta dari tanah. Kita tercipta dari air mani yang hina. Makanya ketika kita tercipta dari tanah, kita selalu bersujud kepada tanah. Kita selalu bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan posisi tubuh kita yang di bawah menyentuh tanah. Kenapa? Karena kita dengan tanah bersahabat. Yang kedua, limadha khuliqta, kenapa kalian diciptakan? Mengapa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maksud kita semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada lain dan tidak bukan hanya untuk beribadah kepada Allah. Yang selanjutnya, ila aina nahnu, kemana kita semua akan kembali? Kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kesimpulannya, natijanya adalah bagaimanakah jalan untuk bisa menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, jalannya itu adalah syariat. Yang kedua adalah hakikat. Yang ketiga, yang pertama itu adalah syariat. Yang kedua adalah thariqah. Yang ketiga adalah hakikat. Syariat itu ibaratkan seperti perahunya. Thariqah ibaratkan seperti apa? Seperti lautannya. Hakikat ibaratkan seperti hasilnya, mutiaranya. Makanya ketika kita hidup di dunia ini, kita harus bisa berjalan di 3 ini. Syariat, thariqah, dan juga hakikat. Untuk kita bisa mendapatkan syariat,
Karena syariat itu masru' teh di dalamnya itu adalah tentang agama, din, agama Islam. Maka sesungguhnya kita sudah bersyariat. Betul gak? Bersyariat ya tidak? Bersyariat gak? Bersyariat. Apa agama kita? Islam. Mereka orang-orang di luar sana itu mereka belum bersyariat. Karena inna dina indallahil Islam. Agama yang dianggap betul oleh Allah itu adalah agama Islam semata. Makanya secara tidak langsung ketika kita diberikan penawaran oleh Allah Subhanahu wa taala ketika lahir ke muka bumi, bayangkan kalau saja orang tua kita tidak beragama Islam, maka kita akan kebablasan, maka kita akan kecolongan. Apakah kita akan beragama yang lain ataukah ateis kan? Makanya yang pertama kita bersyukur, berterima kasih kepada orang tua. Mak, Pak, hatur nuhunnya abdi dilahirkeun tina rahim ibu, abdi dilahirkeun tina rahim mama, dalam abdi teu dilahirkeun tina rahim mama, abdi meureun moal agama Islam. Berterima kasih gak sama ibu kalian? Sudah belum? Pak yang belum bikaina. Can berterima kasih kepada ibu. Sok, lamun teu aya ibu, tapi sebelum ada ibu ada bapak dulu kan? Pak, hatur nuhunnya aku punya kata si mama ya. Lamun bapaknya kata si mama moal aya abi gitu. Berterima kasih teu. Yakin lagi moal. Ayeuna itu kang curhat ka mah juga bapak mah. Tapi ada kalanya anak-anak seusia kita itu ada yang sering curhat dengan orang tua. Bahkan masalah privasi pun, masalah hubungan dengan seseorang pun kita lontarkan kepada orang tua. Aya anu gengsi pisan, aing anti. Moal curhat ka mah juga bapak, anti pisan. Aya kitu nya. Itu tipe-tipe tergantung. Mun pahen di tipe tara curhat jeung orang tua. Komo ka bapak mah pangbaeuna. Lamun masalah-masalah asmara tara bijakeun ka emak, tara bijakeun ka bapak. Paling tatang masuk kita. Asal tara, masuk tara cenah. Jadi gitu. Jadi intinya syariat itu adalah agama. Kita sudah beragama, maka orang yang beragama harus bedanya dengan orang yang tak beragama. Karena kalau kita sedang mendapatkan masalah pun kita suka lari kepada Allah. Betul gak? Putus cinta kita suka lari kepada Allah. Cuma kita tidak merasakan bagaimana kita berdoa kepada Allah, padahal kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sholat kita selalu bercurhat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Itu adalah curhat kita kepada Allah. Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku banyak dosa sekali sehingga dia melupakanku, mungkin aku bersalah pada dia, ya Allah ampuni aku. Warhamni, ya Allah sayangilah aku, ya Allah berikanlah rasa kasih sayangmu pada aku yang sedang jatuh ini. Rabbighfirli warhamni warfa'ni, ya Allah angkatlah aku yang sedang hancur ini, yang sedang dolim ya Allah, karena ditinggalkan oleh dia. Kenapa dia tega sekali meninggalkanku? Wajburni, ya Allah musnahkanlah, tutupkanlah semua perasaanku pada dia, karena mungkin dia sudah melupakanku. Aku ingin move on dari dia. Ya Allah warzuqni ya Allah gantilah aku, berikanlah rezeki yang baru, seseorang yang lebih setia kepadaku. Itu curhat kita. Cuma kita jarang memaknai doa tersebut dalam sholat. Betul gak? Bibili warhamni wajmuni warfani wajubni wadini wa'afini wa'fuani. Tuntutan we gitu nya. Terus mun salat cok salat geus bener kan salatna. Salat kan salat kan dia mun takbiratul ihram. Salat can takbiratul ihram. Cik niat di mana niat? Apakah niat itu yang kita ucapkan usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbil qiblati ada ama'mu malillahi ta'ala, itu niat yang bernilaikan sunat. Tapi niat yang wajibnya ketika kita mengangkat tangan Allahu akbar usolli fardhu subhi, cukup 3 lapan. Nah hate satu usolli niat urang rek salat, nu kadua niat tu fardiyah nyebutkeun farduna, nu katilu tak inang tu bentuk salatna. Ulah kieu niat salat dibaca kabeh Allah sholli fardhu barakatuh mustaqbil dan wah makana sakana kieu Allah akbar Allah mangga kan aya was-wasnya. Lamun was-was kitu berarti niatna kabeh dibaca cukup 3. Lamun salat fardhu mah 3, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri, usolli fardhu maghribi, usolli fardhu isya'i. Bacana teh ketika mengucapkan Allahu akbar. Lamun salat sunat mutlak, salat sunat naon? Mutlak sapertikeun duha atawa tahajud eta mah cukup 2, usolli duha. Usolli atau usolli sunatan.
Cukup 2 usoli sunatan terkadang diucapkan iya cukup 2 terkadang kumaha lamun mamang wae contoh gitu kan mangane firman mamang wae gitu kan mamang wae Allah teu naik awas panjangna nyebutkeun lapan Allah teh 14 rakaat Allah makanya sangat panjang kan Allahu eta teh pikeun ngasupkeun niat istidor niat akbar mah pondok lagi Allahu akbar aya gitu teh tara kan tara eta teh jadi kumaha tah ngasupkeun niatnya di dinya kumaha lamun sok mamang bae pake madhab Imam Hambali di mana niatnya memeh salat usolli fardu subhi Allahu akbar cukup kami ketika urang ucapkeun Allahu akbar urang teu niat sakitu baru kan urang mah teu make kitu acan langsung we kieu tah bener teh lompat ka masjid beda aya mitoha saum mitoha beda aya bapana ka boboh induna ka boboh wis maka boboh euy induna ka boboh euy salah mastaka geng ngalieu kan itu teu kapayun kitu teh niat geus teu bener sedang salat niat heula kudu bener teh tong jauh-jauh urang kana tahajud rajin tong jauh-jauh urang duha rajin aya niat salat can bener rek kumaha eta teh tiketna pasporna mun rek leumpang ka Malaysia kawan negeri pasporna eta teh sedangkan pasporna teh bener leres teh makanya awas masalah niat diperbarui-lah kita karena itu adalah agama syariat makanya Pak Agus salatna siang perwakilan hiji, bengi perwakilan hiji, lamun siang arba'in duhur hungkul, lamun bengi abdi paling isya hungkul, kada ge setengah rakaat. Aya gitu. Kan santri udah dua alhamdulillah budak SMP komo lamun di aulanya ke satgas pandi kita masyaallah hebat akan saking pinterna salat sunat ba'diyah jeung qobliyah disingkat jadi sujud hungkul. Cengkat langsung sujud. Masyaallah cengkat langsung sujud. Eta mah imana masih tadiin kene. Aya tos alumni mah komo pahe ge elek ku anjeun sadayana mah. Ide mah tos jadi alumni Miftahul Huda 2 Hamidu. Masyaallah. Pahe mah santri Huda 2 kene alumni mah ibadahna ge kudu tingkatan mah arifin gitu kan. Geus tingkatan waliullah guruna mah ibadahna. Tapi pacenah teh anu ngageuingkeun teh suara satgas teh anu ngagahkeun tiap tabuh tilu teh patrol malam. Taya patrol masak, ya Allah indahnya di pesantren seakan-akan kita ingin kembali ke pesantren betul deh. Lamun nunggu cicing di pesantren mencak repeat ya, orang irah keluar di pesantren gitu. Pasti perasaan itu akan hadir istighfar. Gitu kan makanya alhamdulillah magnet alumni muda sekarang masya Allah luar biasa sekali. Akhirnya di Banjar angkatan sahat ya, angkatan si Asyifa Fadil angkatan sahat, angkatan Apami ya, GPNSK itu di pesantren Miftahul Ihsan yang kegiatan teh sadayana atau masa Indonesia didinya cuman kita itu berhalangan rata-rata nutos narika itu disarumping sebab nyandak untut tapi ya alhamdulillah yang pejuang itu masih kena ukhuwana kiat meskipun terus ada merangkai tapi waktu kembali tanya gitu pada kicap kabita gitu di lisan mana hati mulai insyaallah gitu marifat ya itu anak itu samudaya nanya mohon eta pangetan salit ngaguar kitab Kifayatul Azkiyah inti nama Kifayatul Azkiyah nanti kedepannya bet-bet mutiara-mutiara Kifayatul Azkiyah akan mengarahkan kita sehingga menjadi manusia yang sempurna komplement di dunia dan di akhirat. Pak Hendri berterima kasih pada kalian semua, kalian adalah alumni, apapun background kalian, apapun pekerjaan kalian di rumah kalian, Pak Hendri hanya bisa mendoakan mudah-mudahan berkah. Yang kedua, hanya nitip ibadah kalian tetap dilaksanakan karena itu adalah pesan dari setiap murabi kita di pesantren. Yang ketiga, jangan lupa teman-teman kita. Kalau kalian sudah sukses nanti berjumpa dengan teman kalian, kalianlah harus yang pertama bertanya. Karena penyakit gengsi itu selalu ada. Ketika kita berpas-pasan dengan teman kita, intinya diuji orang, dicoba orang nanya heula atau itu nanya heula. Lamun urang nanya ti heula bisi rendah martabat urang. Lamun itu nanya ti heula ka urang berarti urang martabatna luhur. Tah perasaan eta. Yang bagus itu adalah apa? Sayalah yang paling pertama menanya teman saya karena dia sahabatku dulu meskipun tukang ngedot sendal urang. Betul tidak? Siap? Siap kita kuatkan, kita eratkan persatuan Japastar
dan juga angkatan ke-7 SMP TMIP tahun udah 2, kalian adalah satu perahu. Insya Allah sapinahnya, perahunya perbaharui, lautannya, torikohnya nanti kalian lewati, kalian jalani dengan pengajian yang rutin. Hakikatnya, mutiaranya kalian akan merasakan sendiri, batiniah kalian akan mengalami, merasakan ketentraman di dunia wal akhirat. Segitu biasa upahnya didugikeun, hapunten pahen dege insan doib kene pakir hormati Rabbi masih kakirangan teu tawakuf ti samudayana. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bin fana bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakina wa faqi alana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'alumi tawassalna bita'alimi antarzuqonal wasi'ah wa antarzuqonal amanah muksal minah tamlikho martunus nainunus dunuanus sarifunus falyastaqiyunus kirnya. Ngaturkeun nuhun ka pangarsa Syekhuna Al-Mukarram guraran samudayana, pamudah-mudahan naon rupi anu didugikeun tiasa ku urang dilaksanakeun aya manfaatna kanggo urang sadaya, khususna kanu ngadugikeun umumna kanggo urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Panginten sakitu anu tiasa ku pribados didugikeun, hapunten satu acana pribados salaku pangatur waktos pangjajab acara bilih aya kakirangan seueur kalepatan ti pribados hapunten saageng-agengna. Sakitu anu kapiatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.